Manjangan. Selamat menyaksikan. Kalau gua kagak keder kayaknya ini rumahnya. Iya, gua mau menang dulu ya. Bang. Ini mau kemana? Oh. Ini kayaknya ada orang. Nggak tahu, gue juga bingung. Ngidang, ngidang, pengen makan nasi jangan-jangan. Juga dia mati lu. Bang, numpang ditanya. Dari siapa, Pak? Ini, saya mau numpang nanya. Apa benar ini rumah saudara Rianto? Oh, nggak salah. Oh, kebetulan. Majikan saya dia. Saya di sini pembantu. Oh, berarti lo orang Kismin. Dan dibilang Kismin sama. Iya, mau ke situnya. Ini ada maksud tujuan apa ini, Bang? Oh, Pak, saya datang ke kemarin mau niat baik. Ini sudah Riantonya ada di rumah. Oh, lagi keluar. Ya. Istrinya yang bernama Sueti ada di rumah. Lagi istirahat di dalam. Oh, bisa saya ketemu sama dia? Oh, pengen ketemu? Iya. Boleh saya tahu ini dari mana? Ya, saya dari pegunungan. Dari pegunungan? Iya. Jalan aja? Ya, jalan, lapangan saya pada lebar. Boleh jadi, tunggu nanti saya panggil. Iya dah. Cepat, jangan lama-lama. Ini rumah tangga saya. Kamu ngotot amat sih, Bang. Bu. Iya, Blok. Emang Ibu? Kenapa, Blok? Punya mati lu jatuh. Kenapa lu jatuh? Emang ini saudaranya punya penyakit ayam? Kalau punya penyakit mau ngapain dibawa kemari? Loh, itu maksudnya dia kenapa itu pingsan begitu? Lah itu pas begitu ngeliat ibu langsung ngegeletak. Ini lu jatuh kenapa emang lu? Bawa ke wasada-wasani. Ah, bubun dah, bubun. Iya, ayo. Sial nih anak. Kamu dari mana, Blok? Itu tanya emang kenapa lu? Apa jatuh lagi? Gue ingat sekalian. Ya. Sopan orangnya berjatah. Kok kenal saya? Belum kenalan, kok udah kenal saya, Sueti? Ini yang bilang. Oh, nah yang tangannya 9. Itu tangan 10, 2. Itu cirinya buntung. Oh, tadi kelihatan. Kok kamu tahu sih? Kalau cik saya tangannya ada 9. Kelihatan. Sial ya, begini mau sempetin. Pakai kelihatan juga, biarin gua malah. Nah, sampai tanya. Ini siapa? Jelas selamat lagi aja. Siapa namanya? Ayo selamat lagi, gua kicap sama gua lu. Ini dari mana dan siapa? Nama Abang Yoman. Oh, Bang Yoman. Betul. Dari mana kalian? Dari pegunungan. Pegunungan? Betul. Atas ada yang jelek. Pantes cakep-cakep. Kata dia. Pantes cakep-cakep, Bang. Bang. Berarti kita ganteng. Bang, tapi ngeliatnya dari Tugu Monas pakai sedotan. Itu jelek-jelek amat tuh. Ini pembantu saya. Iya, itu pembantu saya, Mang Jeblok. Udah lama. Alhamdulillah dia mah dari baru lahir. Hah? Udah saya pungutin. Mamang sini sebentar. Mamang jangan ikut saya. Mamang dalam aja. Ya, ini rumah tangga majikan saya. Ya tapi jangan ngintip di depan. Emang kenapa kalau saya tutup? Saya tidak. Jangan banyak ditanggapin, Bu. Iya. Ngomong-ngomong begini, saya juga sebelumnya saya minta maaf karena kalian ini semua bukan murid saya. Saya punya suami. Tahu murid apa? Nggak boleh. Jadi kalau bukan suami istri, apalagi nanamu kesini nggak ada suami saya, jadi saya mohon maaf. Tidak ada hangat tuh. Segala mahrim. Semangat, semangat. Iya maksudnya kan ini abang-abang kan lelaki. Tamu. Iya, jadi tamu. Saya dari pegunungan. Ya karena suami saya nggak ada, jadi silakan. Bukan saya ngusir. Nanti apa kata orang? Apalagi suami saya lagi berangkat jauh. Nanti apa kata orang? Kita dianggapnya selingkuh sama tetangga. Selingkuh gimana? Orang saya Kalau tahu. burung tempatnya tempat ini nih, Mas. Tempat santri semua. Suhedi, abang tuh tahu. Abang banyak ketemu sama kamu. Mana yang namanya Suhedi? Saya. Ternyata kamu kan. Tidak salah. Oh, sudah kata abang. Nggak ada mah terminal Rambutan Gambir kereta. Kok situ-situ? Suhedi, Kenapa, Bang? boleh kalau abang bicara dekat sama kamu? Oh nggak boleh, saya bilang tadi abang bukan muridnya dengan saya. Karena saya punya suami, saya istrinya orang. Apalagi sekarang saya lagi hamil. Terus udah berangkatnya kemana? Siapa itu? Itu pembantu saya, dia mah kalau ada tamu begitu. Sirik. Pernah jatuh lu mati. Pembantu. Bang Yoman, saya mohon maaf sebesar-besarnya. Bang Yoman kan nggak ada keperluan apa-apa. Jadi silakan Bang Yoman, saya bukan ngusir. Suhedi, Kenapa, Bang? sebenarnya abang ini nggak ada keperluan apa-apa. Cuma hanya satu. Hanya satu, Suhedi. Apa itu hanya satu? Abang, kamu adalah idaman abang satu-satunya. Kenapa? Nggak ada lagi perempuan selain kamu, Suhedi. Apa saya apa nggak salah dengar? Abang suka sama kamu, Suhedi. Walaupun gimana tetap kamu adalah bakal pilih abang. Bang, ini orang sarap dibawa ke sini. Dari Grogol belum baik udah dibawa ke sini. Abang seharusnya punya otak kan? Abang punya otak kan? Otak abang ditaruh di mana? Tuh, kata abangnya Ya, otak boleh di sini. Ya emang kalau apa? abang otaknya di kepala, itu pasti abang normal dong. Kok tiba-tiba jauh-jauh datang ke sini, suka sama Suheti? Iya. Siap tahu kan Suheti istrinya sudah Geryanto. Apa salahnya? Salah dong. Nggak salah di mana? Emang salah sih. Salah Apa dong. salah? Mencintai istri orang Kita itu datang dari dosa. kampung kemari, ketemu Suheti. Saya temen sama Suheti, dia bilang salah. Bang. Berarti nggak ngebela saya. Hukumnya salah. Orang punya suami disenangi di sini banyak janda-janda itu. Perawan-perawan banyak. Kalau memang abang tidak mampu kawin, saya yang cariin, saya yang kawinin nggak apa-apa, saya orang kaya kok. Suheti, kamu jangan bicara begitu sama abang. Kenapa? Memang ada satu itu. Kalau memang kamu bicara begitu, Kenapa? abang juga terasa terharu. Tapi kan apa salahnya? Cinta itu nggak mana punya suami, nggak mana harta. Oh salah dong. Tanya orang sini Abang semua. juga ngerti itu salah. Tanya orang sini tuh sama kamera. Tapi apa salahnya kalau abang Julak colek lagi. Sini memang sini, sini. Brongos amat ini. Ini mah, pokoknya mama tetap di mana-mana kan jadi pembantu. Kalau seandainya saya berjodoh sama Suheti, mama pasti diangkat, Gua angkat, lu mau? diangkat. Saya nggak mau walaupun diangkat. Iya. Tapi Bapak harus tahu dong. Iya, Artinya saya udah punya suami. betul. Bang, Nih. saya mohonlah mamang jangan ikut campur, Bang. Udah, sekarang Ini urusan saya. Urusan saya. Kalau mama Tenang mau aja. makan bakso Nah, aja kalau depan. mamang diapa-apa, kalau ibu diapa-apain, saya manggil mamang. Mamang tenang aja. Ini urusan saya. Bi. Mama kalau makan nasi goreng campur dong ya. Oh saya, dia mah udah cukup dari saya. Nggak perlu. Bukan. Bukan. Lalap. Siap. Boi. Perutnya kenyang, assalamualaikum. Lebih enak, tanya Pak. Iya. Iya, ntar. Oh maaf Suheti, Iya. boleh saya tahu suaminya kemana? Suami saya lagi ke Sumatera. Ngapain? Itu urusan saya. Nggak usah tahu. Ini Kenapa mau sama saya? Udah sekarang pergi dari sini dengan hormat saya mohon tinggalkan rumah saya. Karena yang namanya Suheti itu istrinya Sudager Suranto. Sudagar Rianto. Sudagar Rianto sekarang sedang kemana? Kita disuruh pergi dari sini. Nah, Hah? kalau belum Suheti berjodoh sama lu. Nggak bakalan Kita saya bakal pergi, Cik. Lu tenang, ada cing. Cik, Hah? Suheti tetap keras. Lalu bujuk. Tetap keras. Jalan satu-satunya Suheti pasti. Ulah. Dibujuk Aduh. sampai di mana? Abang bujuk saya Suheti apa? mau saja sama abang. Ih, colek-colek wajib. Bang, dosa, bang, dosa, ngerti gak sih? Dosa nomor 2. No tanya Bang Tony, mana Bang Tony tidur? Suheti. No tanya mak kecil. Kalau abang berjodoh sama kamu, Aduh, sayang. Cik, Layang-layang putus talinya. Lagi disayang. Aduh sayang, ada gantinya. Layang-layang menenean. Ya kalau layang-layang terbang melayang. Dosa apa kamu sama sekali nggak mau bilang sama abang? karang jatuh di kongsi. Suheti, Dosa bang, tuh tanya mandor nean. abang mau nanya sekali lagi sama kamu. Betul kamu menolak cinta abang? Siapa bilang Abang Yomang Suheti tidak sayang sama suami? Jikalau Bang Yoman ini Jikalau sudah Garyanto suami Suheti Bang Yoman Ya, lebih amat. Bang. memang semata wayang. Ini harus gimana nih coba? Kalau mandor nean Lihatin aja. biru biru sayang, kalau biru biru sayang bukan bukannya deui. Makasih Lihat aja sayang. dulu, Cik. Lihat nih, sampai di mana dia? Kalau kembang melati mandor nean, kalau kembang melati, aduh sayang jatuh di tanah. Kalau sakit rindu sayang, kalau sakit rindu Bang Yoman, saya bukannya main. Cik, Kalau jatuh hati, suami saya tampan, ganteng, kumisan, soleh. sama. Lah, orang kayak begini, di sop juga nggak ada dagingnya ya Bu ya. Ustaz. Ada peot. Suheti, Tanah tinggi. Sini Bang Eman. Jembatan papan sayang. Jangan colek-colek. Nyelang apa aja ke sini. Jikalau suami saya biar pergi kemana, pasti dia pulangnya kapan. Kalau raja Mandor Oh gitu. Iya. Aduh sayang, sama rasanya. Kalah, kalah berjanji. Aduh sayang, kalah berjanji, jangan dipungkiri. Sueti, aduh. Tidak jadi apa rasanya. Sama sekali kamu nggak mau sama Ah, bikin timbul ah. Hah? Sueti, Mengingat bikin timbul ya. Sueti. Timbul. Biji timbul Gara-gara si Udin hancur. di selaputi sayang. Jikalau lagu Stambul, Suheti mohon berhenti. Sueti, Bang, abang mau tanya sekali lagi sama kamu. gimana bang? Abang masih nggak mau pergi juga? Saya nggak bakalan pergi dari tempat kamu sebelum kamu mengatakan cinta sama saya. Saya tetap tidak ya tidak, titik gak pakai koma bang. Sueti, Ya, jaga mulut kamu Sueti. kenapa? Banyak orang yang cantik tapi nggak seperti mulut Tapi kamu. saya kan istri orang, Hah? bang. Abang mikir Tapi dong, kamu saya. nggak mau sama saya. Eh, nggak mau. Nggak mau. Nggak. Eh, Allah. Sueti lebih baik kalau mau. Kalau memang sayang sama bayi. Apa? Apa? Apa kamu? Baru gua datang dari kampung, pengen nemuin lu. Tapi gua sampai saat ini malah kamu gua. Bang ya, Bang. Bangunin, bangunin. Bangunin. Jangan, Bang. Jangan. Jangan, Bang. Jangan. Jangan. Ampun. Ampun. Lu minta tolong sama siapa? Minta tolong sama saudaranya, saudara. Hah? Ampun, Bang. Mang Jeblok, Mang Jeblok, Mang Jeblok, Mang Jeblok nolongin saya Mang Jeblok. Jangan campur lu. Aduh lontong, aduh lontong, ampun, ampun. Mau itu digebukin sama orang-orang itu Mang Jeblok. Mang Jeblok tolongin, Mang Jeblok berantemin. Itu di tangan ibu kenapa itu? Ini duit, boleh dibagi ya. Masih mau kampung. Atau kita mah dikasih ditolak mah tuh rezeki. Orang panen yang belum habis. Jangan ikut campur. Bang, kedatangan abang saya hormatin, saya hargain. Tapi kalau yang namanya ngelihat majikan saya digituin, teriris hati saya. Oh. Jadi lu maksud lu ikut campur? Saya bukan cuma-cuma bang di sini makan gaji. Berapa duit gaji lu sebulan? Nggak usah tahu berapa gaji saya sebulan. Kalau seandainya gua jadi berjodoh sama Sueti, gaji lu pasti gua tambahin, Blok. Jangan mau Tapi lu dirayu, jangan Blok. ikut campur ini urusan gua sama Sueti. Apa abang buta? Gua nggak buta, gua bisa masih ngeliat si A, si B. Bagus kalau yang namanya masih ngeliat. Kan lu melotot ke gua. Boleh jadi seorang wanita. Hah? Dia emang wanita dia mah. Apa pantas abang digituin? Kalau memang dia mau, nggak mungkin gua siksa. Nggak Karena mungkin dia gua kagak kebukin. mau bang. Dia udah punya suami. Abang harus berpikir. Pinter jeblok, pinter. Terus ibu nggak gaji jeblok nggak cuma-cuma. Gara-gara. Ibu tambahin gajinya 2.500 Itu sebulan. apa sih? Hei, jeblok. Beresin ini pembantu begini. Iya, saya percaya sama. Sekarang gua mau tanya satu kali lagi. Iya. Jadi lu ikut campur urusan gua. Kalau masalah wanita, gak saya ikut campur. Karena yang namanya wanita bukan sewajarnya disia-siain. Wanita itu harus dikasih sayang. Harus dicintai. Gua kasih sayang, gua kasih cinta kalau memang dia mau sama ponakan gua. Lu jangan kurang Kalau Ajar. majikan saya bebas. Panjang amat. Itu urusan gua. Gua punya hukum-hukum rimba, jangan lagi ini. Ini orang kalau gua mau gua bawa. Mau apa lu? Binatang kalau gitu. Siapa yang binatang? Kenapa lu ngomong-ngomong binatang? Ini rumah tangga majikan saya. Hak saya. Jangan dianggap saya takut, Bang. Sekarang Mamang maunya apa sama saya? Terserah abang maunya apa. Hah? Ayo. Terserah. Maunya apa? Nah, situ ngomong. Iya. Enggak, aku Terima kasih bingung. Bang Jeblok. Ini nang Terima kasih. kegedean dia. Ajar amat ini ya Yang pembantu. mana lagi butang? Jadi lu mau ngebelain? Lu mau ngajakin ribut sama gua? Saya kagak mau tahu kalau saya apa ini nanti. Saya Mau diapain? Saya mau diapain? Udah baik. Ayo, kalau memang lu mau bela. Ayo. Kering. Oke. Ayo, begitu. Boleh nggak ketiup? Peotnya galak. Si Udin mau ribut, si Udin. Ayo, gua temenin jual. Abang jual, saya beli. Kembalian. Gua tak beli 40 doang, urusan lu berdua. Nih, ukuran gua dilihatin. Biar kecil beli. Tuh, jangan dianggap saya takut. Kalau dibayarnya mesti beneran. Pinter, Bang Jeblok, pinter. Ada aku nggak gaji saya nggak cuma-cuma. Saya nggak bayar Bang Jeblok, nggak cuma-cuma. Lu Arab loon. Siap jago nangis. Ada jago nangis. Ah, Udah ketahuan yang ngemplang bukannya disikut, pang-panin. Loh, Maksud abang? Bagaimana? Begitu namanya ngegampar. Saya juga tahu. Orang mau beli bilang ini contoh. Aduh, bukan gua sama gua temen. Sejalan penanggungan. Kalau lu mau ngampar gua jangan begitu. Oh. Iya begitu ngegampar kemana-mana. Kalau sama kawan begitu. Bang, dengar nggak? Jangan seperti lu gambar gua begitu. Jago tolol ya. Umur amat sih gue ini. Sekarang gua katakan, apa? Udah, lu jangan banyak pikiran ini saya. Sekarang mau begini aja, Blok. Itu orang bertiga. Takutnya ada Bang Jeblok, saya mau cari akal aja. Bang Jeblok, diam dulu ya. Iya. Bang Yoman, ini Bang apa? Bang Balok, mana Bang Konten? Bang Bongkeng. Saya mau pikir dulu ya, 5 menit. Jangan lama-lama. Ah, jangan lama-lama lu. Iya. 5 Bebas menit sama aja. gua lu. Mana sih blok lu yang keluar blok pakai blok begitu. Atau dibayar pakai duit beneran. Nih, kalau saya kagak mau dibujuk udah sampai saya dipukul. Saya tahu kalau suami saya dia punya ilmu pancasona. Dia nggak bakalan mati, dia nggak bakalan mempan. Pokoknya satu-satunya jalan saya pinta ke kundangnya kepala suami saya. Mudah-mudahan dia tidak bisa dan tidak berhasil. Bang Balok, sini Bang. Mana Bang Yoman? Yoman, tau? Ya. Bagaimana? Jadi mau. Sekarang begini, saya tidak nolak permintaan Bang Yoman, tapi saya minta satu ke Kundang. Apa tuh? Apa itu? Saya minta kepala suami saya bawa ke hadapan saya. Pagi dibawa, pagi nikah, sore datang, sore kita nikah. Syarat enteng. Cuma itu. Saya Nggak ada nggak lagi. minta apa-apa. Ke kudangnya. Nggak ada apa-apa. Nggak ada lain. Nggak ada. Apabila saya bisa membawa kepala Saudagar Yanto, pagi dapat, pagi dikawin, sore dapat, sore dikawin. Sekarang suami saya lagi berburu atik kijang mayang. Gimana? Ke hutan Sumatera. Silakan Abang Yoman, Bang Balok, Bang Bongkeng cari suami saya. Sueti jangan dusta. Ludah saya sudah jatuh ke tanah, tidak mungkin saya jilat kembali, berarti saya jorok. Apa yang saya tulis di atas kertas putih, pasti putih di atas kertas hitam. Yoman, Sueti. udah kita jangan terlalu lama di Jangan sini. lama-lama. Kita berangkat ke Silakan hutan berangkat. Sumatera. Ayo. Sueti, Ya, abang mau berangkat. silakan. Doain. Semoga abang berhasil. Jangan cium Sopan tangan. orangnya mah menjaga. Udah nggak usah pakai cium tangan. Bukan muhrim. Udah, sana. Udah ke sana Bongkeng. Ya Allah. Udah jangan macem-macem lu. Saya kenapa jadi ke situ-situ ya? Ya Allah, mudah-mudahan suami saya dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya selalu mendoakan suami saya karena cinta kami tidak akan putus di tengah jalan. Kami sudah berjanji. Jika suami saya meninggal dunia, saya tidak akan kawin. Jika saya meninggal dunia, suami saya tidak akan kawin. Saya tunggu bagaimana kabarnya Yoman. Mudah-mudahan orang berbuat jahat tidak mungkin Allah redoi. Tapi orang berbuat baik, Allah selalu meredoi. Saya tunggu suami saya sambil saya doakan.